Ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар? Бүгін біздер The Last of Us-ты ойнаударға жалғастырып жатырмыз. Ал енді кеттік, тура осы жерден бітірген болатынбыз алдында. Зомбилармен қырылып кеп мына жерден кіріп қо. Лутайым, да, достар. Не бар? Ох деген өте керек нәрсе. Нанары қарай тер жүрсе болады ғой, палі бомбер қарай тартып жүрсе деген сияқты. Ондай жоқ па не? Стеналарды іздер қалады екен. Мында не бар көріп, қарап көрейік достар. Алдында осы бір супермаркет па, саған кіріп қой. Бұл жерде зомбилар өте көп. Нашла спиртное. Қара. А я тряпки. Спиртке таптым, спиртке. А мен тряпка таптым. Замотай раны. В общем, ауырған жерлерімізді орап алу керек. Содан кейін алдында біреу жазыпты, аптечка қалай қолданады. Осы аптечка жасайсың, в общем. Разобрать дейтесің ғой, в общем, мынаяқта істеп тастайсың ғой. Болт. Әчем, ауырып тұрмын ба не? Басасын таңдайсың да, әрекімен емделесің. Я вижу споры. О, аштың ба мынаны? Маски. Не бар? Улан қалмас үшін маска киіп аламыз андай. Пылдар ма, құмдар ма ұшып жүрседі ғой, одан ше солардан қашу керек қой. Только помни. Есте сақта. Сенің миыңнан атқың келмейді мені. Қандай забот левейсің, а? Айтпаш. Зомби айналып кетпе деген әңгіме болып тұр ғой. Столько спор, значит, они давно здесь. Не нарваться бы на старых зараженных. Так, көрейік ал. Ары қарай қалай барамыз? Супермаркет біздің астымызда. Бірінші этажға қарай бару керек. Дұрыс айтасың, бірінші этажға қарай бару керек. Бірінші этажда қырылыстың көкесі басталады. Мына жерден өтіп кететін жер көріп тұрмын. Осылай өтіп кете саламыз. Оны жұмысшылары ғой, ә? Түсінікті. Дәрі-дәрмек. Рақатай, дәрі-дәрмек деген рақат қой. Ой! Давай, тон огур. Давай, тур. Эй, мына анау. Алдында да бар еді ғой, шылқындар. Опасны бұлар. Дауыс шығармай жүру керек. Бұны қазір мен өлтіре аламын ғой, тыныш бар. Өмірімде бірінші рет өлдім достар. Бұлар тек қорқынышты дауыстар шығарады ғой. Шаңды қараңдаршы. Бұлар тек не істейді ғой, дауыспен ғой, ә? Көздері көрмейді. Қай жаққа қарай бару керек маған? Давай, скрит өлтіреміз. Давай. Ай, молодец. Молодец, Элли. Жарайсың, Элли. Біздер бұдан да қиындарын көргенбіз ғой негізі ше, сондықтан бізге қорқып болу керек бұлардан. Ойбай, мына адам ба деп ойлап қалдым ғой. Қасқа қалғаны қайда, давай қалған бұтшын шығарайық. Давай. Осы екеу ақ деп ойлаймын, ә? Все, шокундардан басқа зомбилар жоқ сияқты ол жерде. У меня от этих слепых гадов. Ну, қимылдатып жіберейік, давай. Көтер, Элли, көт. Дина, поможешь? Көмектесіп жібересің ба, Дина? Қазір барам. Ой, ауыр ғой, давай. Көтер, қозырға дегенде. Че там біреу бар ма? У меня для тебя подарок. Менде саған подарка бар. Подарки деген жақсы көреміз біздер. Өзімде подаркалар толып отырмын. Элли. Убей. Ана жандыратын ма қатты. Спасибо.
Рахмет. Бұл дейтімізде коктейль Молотова. Осторожнее. Абайла. Я профи. Ойнай, мен профимын ғой. Еще не все. Так, бізде... бұл коктейль Молотова жасалса да болады деген әңгіме болып тұр ғой. Анан жетпейді сөйсе. Кеттік ал, көрік коктейль Молотовамыз қолдан. Так, достар, біздер дейтінен бұларды стелспен өлтіруіміз керек. Өте көп екен шынымен де. Бірінші бекін. Көреміз, в общем, бәрін қыра беру керек қой, көзімізде көрінгенінше. Өлі, емайы, фу. Жаман ғой мыналарын. Бегун деген бізде қайсылар, мыналар ғой, мына жүргендер ғой, мына осылар ғой. Ішкін көрмей тұр ғой, давай, тыныш барамыз. Опа, анау көріп қоймайтын жар деп ойлаймын. Аса! Ай, ақалейтіндер апасын ше. Шелкончиктар. Так, ал боламыз. Ой. Көрейін деп қалған сияқты. Әдем. Бір аптечка жасайтындай материал жеткілікті десем де болады. Ой, но келе жатыр. Уже почти бір-біреуден ғана қалып. Давай, нан, делать етіп тастайық. Ке. Бұлардың көздері көреді ғой өйткені. Аналардың көздері көрмейді. Бірақ көздері көрмегенмен бұлар өте қауіпті шалкундар. Жаман өздіру оңай емес ше. Толыспен ғана жұмыс істейді ше бұлар. Сен осы ғана қалды ғой. Саған. Не саған онда? Қиқылдаған бәле, ай. Түрі қандай. Жақтан бір дауыстар шықты, естідіңіздер ма? Остался кто? Біреу бар ма? Не. Жоқ, ешкім қалмаған сияқты бұл жерде. Знаешь что? Білесің ба? А мы крутые. Біз мықты екенбіз екеміз. Ребята не поверят, сколько мы уложили. Біз қаншалын өлтіргенімізді айтсақ, адамдар сенбейін деп тұр ғой. Доберемся. Мы заслужили отдых. Демалу алу керек бізге. Дұрыс айтасың, Дина. Опорный пункт табуымыз керек. Шығатын жерді көріп тұрсың ба жалпы? Шығатын жер негізі мынау жерлерден шығып кетсек бола ма екен деп қоям. Бұл жерден шыға алмаймыз, мына жер ашылады екен ғой. Не поддаётся. Қолымнан келмей жатыр. Вот что мы сделаем. Онда біз басқа нәрсе істейміз. Перебросишь меня через сен, туда. Ана кыршаға мен лақтырып жібересің. Жарайды, көрейік. Вот кабель. Мына кабель. Достала. Все, осын лақтырып шығып кетеміз дейсің ғой. Думаю, выдержит. Сапасы нормальный шар, Так, осы кырша арқылы шығып кетеміз. Так, L2, R2, ол қайсы? А то. Ура. Давай, екінші шетінен ұстап тұру керек па? Столымдағы жер жоқ, қысылып тұр ғой. Сойдет. Жарайды, болатын сияқты. Ал мен кеттім онда. Сәттілік, родной. Аяқсыз шықсайшы, аяқсыз. Тренировкада үйреткен жоқ па, қалай шығу керек екен? Мен қыздарға болады, ладно. Балдар аяқсыз шығады деп қоясың ғой, бірақ бұндай выживанияда, зомби апокалипсиста. Не аласың дейді, қиналып. Үшін шыға ғой. Ойбай, бір нәрсе болады сияқтан сынайын деп тұра. Давай, тез, құлақ кетпей. Ура, өттік. Мә, боран. Сюда! Мұнда! Все, бәрін қырып шықтық бұл жерде, өшім. Ой, машинаға түстім мен нормально. Смотри, какой буран! Қарашқанда боран болатыр. Далеко до опорного пункта. Опорный пункт көнеріміз біраз барымыз керек па? Ол келесі қаладан кейін. Ну, веди. Давай, сенің артынан жүріп отырам ғой, вайымнан мазай. Шап деп қоясың ғой. О, шауып атық, достар.
Так, бұл ойын бізде алдыңғы видеосы бір қатты көп просмотр жинаған жоқ, бірақ біздер достар уайымдамаңыздар, до конца өтеміз. Әл біраз жүріміз керек па? Бір екі минут. Жарайды, жарайды. Бір екі минут болса, онда нормально жауыра білгермейміз. Оны қасқырма да ойлап қалдым ба? Үш көрінген нәрседен қорқа бастадық, өзі қорқынышты ойын бұл. Все хуже и хуже. Боран күшейіп жатыр. Артқа қайтамыз ба? Жоқ, үлгермейміз артқа қайтып. Кішкене қалды ғой. Жарайды, онда бара берейік. Я знаю, милая. Шап, шап, шап. Ай, атым өзі қиналып жатыр ғой. Дина, сколько еще? Че там Дина? Эй? Дина? Дина қайда кетіп қалды? Мына жаққа қарай кеткен шығар, өздерге қарап. Дина! Қарайтын болсам. Эй, Дина! Эй! Із жоғалып кетті ғой. Дина, ты где? Қайда е, Дина? Натуре Дина қайда кетті? Дина! Мен ойымша ше, анау алдындағы бір качок қыз бар еді, осы ұрлатып кетті ау. Черт! Білмеймін бірақ точно. Өле! Қайтадан! Дина! Проблема дейсің ғой. Іздеп, мүмкін тауып алармыз әшейін. Бір жерде құлап қалдым екен. Іздеп қайтып. Орман ғой енді, бұл сияқты адасып қалдым екен. Мына жақтан бір дауыс шыққан сияқты болды. Дина! Оң жақтарда бір дауыс шығып отыр. Я тебя вижу! Дина! Ой-о! Нормально екен. Кішкене тынышталып қалдық қой. Че там не көрді, бір нәрсе көрді екен Дина. Шақырып жатыр ғой бізді. Здание ма? Ішіне кір. Давай, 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 давай. Атымызға жылынсын, атымызды кіргізіп қойып. Миллиметровщик бұз ғой так. Есіктер жауып қоямын. Бұл жерде болдың ба сен? Иә, өтіп баратқан кезде көретін, бірақ ішіне кіріп көрмегем. Жарайды, онда біз мына жердің бәрін зерттеп тастайық. Жарайды достар, зерттесек зерттейік. Бұл жерді зерттеу керек, өйткені зомбилар болып қалуы мүмкін. Зомбилар осындай зданиялардың ішінде жүреді ғой, мекендейді ғой. Былай тыныш сияқты, иә? Былай тез-тез қарап көрейік. Не бар, не жоқ деген сияқты. Дверь заперта. Какой-то прикинь. Там что-то виднеется. Кажется, это кровать. Кровать, нахта брюлер бар. Брюлер тұрады деп ойлайсың ба? Басқа жерден кіретін жерді көріп тұрсың ба? Көріп тұрған жоқ сияқты. А, көріп тұр ма? Артынан жүрейік. Алдың ғана качок қыздарын мекендейтін жері ау деймін. Тут давно никто не бывал. Бұл жерде көп жылдар бойы ешкім болмаған сияқты. Ну давай, онда көрейік. Мына жерден кірсе болатын сияқты. Блин. Бұл да жау. Надо глянуть, что там. Терезеден өтіп кетсем ше. Глянуть еткенде ар жақта бір есік тұр, және де мынаның ішіне кіруге болатын болып тұр. Давай, брат. Ладно, можно и так. Осылай істесе де болады. Басқа қалай істейсің, білмеймін ғой басқа қалай кіретінімізді. Это что тут такое? О, кайф. Өттің ба? Анша электроникалар бар. Оның бәрін Юджин алып келген ғой. Сенімдісің ба? Менің ойымша Юджиннан басқа да біреулер бар сияқты. Юджин. Шынымен де Юджиндікі екен. Жазылып тұрған ол жерде аты. Ол не цикаттан ба? Ол домен бірге қызмет етті ғой. Мен білмеппін шынымды айтсам. Иә, олар дейтін біраз нәрсені көріп тастаған ғой. Түсінбедім. Олар блокпостты жарған Делверске зонада да. Үш солдатты өлтірген екен. Және де екі сол жақтың жетелдерін. О, құдайым ау. Содан кейін ол Томми екеуі генералды қинаған екен. Бірақ шынымды білмеймін. Томми онды істемейтін сияқты, мен ойымша. Оның қолынан бәрі келеді. Түсінбей қалдым.
Они с Джоэлом. Олар Джоэл екеуі тірі қалу үшін барлығын істеген. Анау жататын жерге ход наубеттенде жабық па? Так әлі басқа жер. О, генератор, прикинь. Ішінде бензин-бензиндер бар мекен? Так, кас. Ох! Ох! Так-то лучше. Послай, дурас. Ого. Крутой у тебя верстак, Юджин. Ох ты, верстак, что Юджин? Был же до каруларда модифицировать это особо лада. Давайте карум за Джинда Бадем Лепстевала и Ванда. Чининг Тайкшкинин. Мощный зомби Армен Крускан Герикпот. Пистолет, Чининг Тайкш, пистолет. Кайф на сеник, закуп холдан лад. Бірақ тюнинг тауға менде еш нәрсе жетпейді ғой мына жақта. Ладно, мынағанды тюнинг тай алмаймын ба? Үлкен винтовкамда. Жоқ, оған да еш нәрсе жетпейді екен. Хорошо, келесі тюнинг таймыз онда. Міне осындай заттар керек қой. Мына жерде записка, мописка, біреулердің сөйлескендері. Юджин деген осылар болып тұр ғой, иә. Все, ладно. Эли, ого, хорош. Ты меня не принесли в артекта. Калайт суги был от культур смда? Здесь никак. Был жерден цел мэймэс. Перед чего мнал? Кизн делсен дай жирап тарда дем жерден көрветик. Карак кірсел алама, калай салган, басын сақпайпты. Сипалай бақы. PlayStation, достар, қырыңдар, PlayStation тауып алдым. PlayStation 3 дейді, ойындарын қарыңдар. Uncharted, неше түрлі ойындар. Вау, неден PlayStation ойнаған басын, да? Мынаны қимылдатуға болады ғой. Помоги. Көмектесіп жіберсең, әдемі болатын еді. Дина. Все, міне түсетін жер таптық жаңа. Қалай түске болады деп отыр еді. Ол жерде не тығып отыр екен? Білмеймін. 18 плюс нәрселер шар сол үшін айтпаған шар. Мүмкін, олай да болуы мүмкін. Өйткен ол жалғыз болды ғой. Немесе үлкен телевизор бар шар. Қазір көреміз. Ойбо. Мынау дейтін есірткі ғой. Қорап қалған екен. Біраз нәрсемен айналысып тастап тұл кезінде. Үстіп еккен екен. Бақшасы болған ғой, бақташы, бақшасы, бақ... Қалай-қалай, бақшасы, бақшасы, бақшашы. Дина. Дина. Это маска, чтоб травку курить. Ну, травка шеуге арналға маска істеп тұл. Ол өте ақылды болып. Өзіне керек болса бәрін істейді олар адамдар. Адамдар өзіне керек болса, достар, барлығын істейді, айтыңыздаршы. Ойбай, шприц тұр ма? Не? Темек, осы... О, неплохо. Она не сгнила? Ол шырып кетпепті. А травка может? Ол травка шырып мүмкін ба? Проверим. Тексереміз қазір. Не можешь открыть? Ашылмайатсың ба? Қазір ашамын күте тұрсайш. Ай, сайтан ала. Бері тұрш қаз көрейін. Ойбой, сенің қолының келетінде айттың ғой тегі. Я, бұл жерде енді қиында олып тұр. Сен кішкене қоған жоқсың ба? Ашын мөз ба ең басы, е? Жақсы сияқты. Жарайды. Біз бұл жерде бәрбірде ұзаққа боламыз ғой. Безусловно. Сондай. Можна тебя спросить? Сенің сұрауға болады ма бірін сені? Ну, давай. Ал сұрап көр онда. По 10-бальной шкале. 10 балдық шкаладан. Где один
Брю. Уйти отстой? А 10. Он все. Верно. Уйти к что деген? Опай, да? Как бы ты. Алсин, бездн. Алда сискин за халай баглайт не дага? Зачем поднимать? Не хабл тема на хайта там госпожатсен. Ты сказал. Сен он хотел к тебе ответ нуга. А мне слой найт мба. Что ты не сижатсен? Я прошу тебя. Менче гана бага сырап жатырмын ғой. Білмеймін. По-моему, 6. Менің ойымша 6 сияқты. 6? Иә. 6 без минус. Минуссыз 6. Вокруг было много народу. Қасымызда адамдар көп болды. Бірақ 6 деген. А не болды? Теперь мне правда интересно. Маған сенің бағаң қызық болып жатқан сияқты. Шынымен де. Лучше не знать. Одан айта білмей ақ қойшы. Эбби, где олар? А, жаңа қыздермен бара жатыр. Зомби ақ жүр. Ну, мен білем примерно. Былай қарай кете береміз, кете береміз. Ой, ауырғандар, ауырғандар, дайналып өтейік ал. Көрмейтін шығар деп ойлаймын. Біреу жүгіріп келе жатыр. По-любому жүгіріп келе жатыр. Давай, давай. Хопа, хопа. Все, все, все. Ай-бай-ай! Ой-бай-ай! Қақ-қаққа жүгіреміз. Келе жатыр. Жүгір, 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 жүгір. Давай, качок! Су! Чего рай суго? Суга гарикет, давай. Хайда была гаре барик. Ёбай! Білмейм қайта баратынды, достар! Походу, мен тупикке бара жатқан сияқтымын. Кетерек жоғай гаре. Осылай кету керек. Ух! Давай, качок қыз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оп. Секір, секір. Красавица, красавица. Қалай кетсін бот, не қағарай кіріп кет алмайын ба? Ай-ай-ай. Мен түсінбей тұрмын қай қағарай кететін, достар. Вообще түсінбей тұрмын. Надо уходить. Все, походу, қалған, қалған жер осы жер сияқты ма? Не жерде бір нәрсе істей аламын? А, істей алады екен ғой. Все, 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 әдемі, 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 әдемі. Аптека, аптека. Ой, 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 ладно, бізге қаша беру керек, қаша беру керек. Давай, өтіп кетесің. Кетіңдер! Сетка болғаны, рахмет, сетка болмаса, вообще біз шықпайтын. Нең бар еді, Эбби. Біреулермен бірге шығу керек, хотя бы көмек сетін. Ұр! Қолыңды бер! Қашу керек бізге бәрі-бірде! Олар өте көріп! Мен сен құтқаратырам, сен қашыңдар! Мұнда бол! Мұнда бол! Бұнда, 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 бұнда! Давай, давай, давай! Өт, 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 тез, тез, тез! Все, бәріптар наман есенсіндер ма? Бәріптар есен аман екен! Сені бәріптіп па? Е-е-е-е! Ойымдама, ойымдама! Бұлар қайшықтан келді! Не қыласын? Бізге дейтін арғыры не болатын қызық. Қара жүретін жермен кетіп қалуымыз керек Чорный ходпен. Иә, дұрыс айтасың. Так, ол мал лайк. Өзіміздің достарымызға айтуымыз керек қой біздер. Предупредить етуіміз керек. Ой-ой-ой. Сана! Мәә, ұйықта. Қайда есік, мына есік па? Бізде ломымыз сынып та қалуы мүмкін. Маған не істеу керек еді, блин?
Өлдім мен, өлдім. Қайда? Өлдім мен. Білмейм қайда баратын, достар. Джойстикпен басым айналып кетті. Емделу керек, емделу керек. Емдел, қасу жүріп емделеміз, қасу жүріп емделеміз. Эй, кешін! Мешок. Қай жақта, қақта қалар, қайда атысы отыр? Кел көмектесейін, сөй, оу, мені лом. Қайда барамыз? Не план айтсаңдаршы? Мен дұм түсініп тұрған жоқ сұшынды айтсам. Бар жақта, терезе! Как нам туда залезть? Ол жаққа? Нені? Слышь, подруга! Давай, көмектесем. Все. Толкай ее на тележку! Давай. Не лезут внутрь! Я перед тобой! Мен капитан алып барам ана терезе жағарай. Оларды кіргізбеңдер. Жарай. Ойындала. Көмектесу керек па? Ой, шошып кеттің ғой. Қимылған. Давай мен көмектесем. Ой, шелкончик. Блин, шелкон опасный. Шашып. Шелкон айырады. У меня пистолет бар еді ғой. Джессикан, оттуда идти. Джессикан, кас. Помоги, что ты твою! Это ты молодец. Мне что, самозуйте? Не подпускайте! Еще охпен улет. Бас нам бір охпен улет. Все, один. Ой, бай, ну ты его, ну? Все, оно бір уже это. Один. Қайда мен, дубинкам қайда? Бам! Сәлі қалды! Бам! Рукопашный, қолмен! Ну, мұшын екен, а, ёлкалы мұны! Сөзі кетті! Эй, вылезайте в окно! Идем! Быстрее! Я помогу! Мен көмектесем саған! Держись ближе к нам! Бізге жақын жер! Куда мы идем? Пускай давай на жалтырмыз! Мұнда! Они повсюду! Не тормози! Сюда, кино, пошли! Труманок, кино! Енді, мен Томиман, но Джоэл. Сенің атың қалай? Эбби. Эбби, сені барлығы дұрыс па? Иә. Олар кіріп бітеді. Кеп қалайық. Не бежать же от них. Джексон один жігіт бармайды сол. Есіктердің бәрін жабу керек. Томми, бұл жерде қалуға болмайды бізге. Улучшить ей не хватит сил. Бізге күшім жетпейді. Эбби, мен бұл жақта дейтін біздің досымыздар бар. Сол жақта дейтін құтқара аламыз біздер. Болдының особнягы ғой, дұрыс айтасың. Кеттік онда, мен ашамын. Сен менімен бірге барасың, жүргеттік. Кеттік! А этот откуда? Он много жерден пайда болған. Когда мне было 12, жасым өнегеде болған кезде, мен скейтборд тауып алған болатынмын. Попыталась на него встать. Соны мен кашенейін деп едім. Он из-под меня. Олай, ағымнан шығып кетті ғой. Солай нан болды. Ну, а шрам? Ал шрам қаяқтан болды. Упала на свой. Өзімнің пышағыма құлап қалдым. Ладно. Жарайды. Химический ожог. Мұны мен күйдіріп алғам. Это я сама. Сосын өзім істедім. Неге үйттім? Скрыть след укуса. Істеген жерді жауып тастау үшін, осы жерде.
На меня напал зараженный. Зомби атаковать еткен болатын. Жас монтерте болатын. И... оказалось... Ал менің иммунитетім зомбиларға қарсы тұралатын болды. Одан тек қана стеген іздері ғана қалды. Сонымен болды. Иди к черту. Кетші бар сен. Я же тебе рассказала правду. Мен саған шындықты айттым ба? Мен де саған шындықты айттырмын ғой. Тебе укусить? Сен істе олайын ба? Естідің ба не отқан? Джесси? Джесси? Только не заходи, ладно? Сен деді бәрі дұрыс па? Не оқ болды? Что? Эй, артқан арасайшы, не істеп жатсын? Вы издеваетесь? Сендер издеваться это отсын, нормально? Ты должна Тем быть патрулировать патруле. Эту гороку. Но там же пурга. Я шахта дейтін. Это травка? Пурга был ватр. Но не мене, травка мол. Зачем пришел? На тебя рассчитывают, понимаешь? Саған дейтін, базово рассчитывать задача. Эту ватр. Тогда Без почему ты не в опорном пункте? Потому что Томми и Джоэл Томми не пришли. Томми и Джоэл кеген жоқ үйге қарай. Қалай сонда? Мы их час Біз оларды бір сағат күттік. Я искал их лошадей и увидел свет. Осы жерден ізді көрдім. Может, они в город вернулись? Мүмкін олар қалаға қайтқан шығар. Без всякой замены? Жоқ, олай болуы мүмкін емес. И большую площадь ты уже осмотрел? Сен барлығын қарап шықтың ба? Жоқ, қараған жоқ. Разделимся. Онда біздер бөлінеміз, жан-жаққа бөлінеміз. Прочешем все за считанные часы. Барлығын не хочу, қоямыз. Чтобы ты ехала. Сен жалғызын бар алмайсын, не бар екен білмейміз. Вдруг им нужна помощь. Yes, дәл солай істеуіміз керек біздері. Көмек керек шығар. Я на запад, Мен онда западқа барамын, Дина юкқа барады. Сен востокқа барасың. Но действуй разумно, Бірақ ақылмен жұмыс істейміз, иә? Сен бізді қорқып жүрдің ғой? Білемін. Қалай сендерді бәрі жақсы ма? Жақсы, рахмет. Сенімен сөйлесе болады ма? Ты хочешь снять седло? Нет, нет. Все, бәрі дұрыс, уайымдамай ақ қой. Бурияны күтейік, содан кейін кетіп қоламыз. Ар жақта щеткалар бар, полотенцелар бар. Тебе чертовски. Сенің жоғың болып кетті. Қалай екенін айта алмаймын даже. Сен қай жақта жоғы болып кеттің? Мына адамдардың барлығы кім? Сендер бұл жерде біраз болдыңдар ма? Кешеден бері. Кешеден бері? Иә. Бұл жерде не іздеп жүрсіңдер? Жай, өтіп бара жатқансыз. Сендер осы жақта тұрасыңдар ма? Иә, бір сағаттық жерде тұрамыз. Мүмкін мендермен бірге барасыңдар, а? Жолға дейтін қару жарау аласыңдар. Иә, міндетті түрде. Менің атым Мел. Мен Томмимін. Ал мынау менің ағам. Джоэлмін. Вы что, слышали? Сендер біз жайлы естіп едіңдер? Я, есть так. Чок! Он стандарт! Нора, барлығы дұрыс па? В отключке. Болды, ұйықтады олар. Стенаға апартсаңдар. Томми! Я кетіндер, кетіндер мені! Кетіндер! Пута мадре. Джоэл Миллер. Сенгім сын тағыды. Угадай. Тауып көр. Почему?
Почему бы тебе не произнести? Саган, неге дайындап болған сөзіңді істемейсің и бәрлігін бітіріп тастамайсың бірден. Аяқтарын байлап қойындар. Босыңдаршы. Кимолдама. Черт, а сайта! Не сделаться. Отойди. Артур Ангар. Мен асықпаймын. Джоэл! Томми! Сайтан алғыр. Қалайынан төменге түсім болады. Тынаш, тынаш. Джоэл братан ұстап алды. Барлығы дұрыс болса екен. Жо, барлығы дұрыс емес. Джоэл өлейін деп атыр. Жаман аяғынан атты Джоэлдің көрдіңіздер ме достар? Шок вообще. Нерден түссем? Аяғым сынып қалады ау деп қоям. А? Эксперименты. Түсамаймыз, никак түсамаймыз, а? Вот это поворот! Ты был в порядке. Он да басқа жолмен барып көретін боламыз. Джоэл! Томми! Эй, түш! Естік бұл ауды қазір ана качок қызда күсіп көтенің дайырады. Бұл жермен де түсалмаймыз. Сондықтан ары-ары кете береміз. Мына жермен түсалатын сияқтымыз. Ай-ай-ай-ай-ай. Джоэлға көмек керек болғандықтан нау қыз бізде жылдамда атып кетті ғой. О, жаңа наоборот, Джоэл анау качок қызға көмектесті. Ол достар көрдіңіздер ғой. А качок қыз дейтін оның өзінің планы болып тұр басқа. Опа, олар осы лардың тұратын жерін андай несеп тонап кеткісі келіп тұр ма? Бір пландары бар, әзір білмейміз. Не жермен кіріп кетсе болатын сияқты ғой, сындырып. Джоэл! Кіне жерде есік бар ма? Ух, ой. Абаля, аккуратно, аккуратно. Ахалі отыр, Джоэлдің дұрыс шығып отыр. Төменге этаждан, төменге этаждан по-любому. Қаз бәрін қырамыз ғой, достар. Джоэл үшін до конца ғой, достар. До конца, соңына дейін. Джоэл, брат. Шыда, сәл шыдас. Ол сияқты біраз демалған, біраз өмір сүрген ғой бұлар. Тікіл-тікіл-тікіл. Опа-опа, сүй-сүй-сүй. Истилеватор, достар. Стой, Зерона! Твердер меня! Руки сверни! Кэтэн дэрди меня! Стверди! Сука! Четеда, четеда, болтова! Четеда! Твердер меня! Сендер балықтарын өлесіндер, сайтан алқылар! Не болып жатыр мұнда? Жберіндер оны. Кто это? Ол қайын деп бітті. Почему не было поставок снаружи? Я был сұрта қайын деп бітті. Почему вы ожидали? Не күтіндер сонда? Бізге кету керек. Тағыда біреулер келмей тұрған кезде. Болды, жетер. Сен мен қалап тұрғандар сен қалап тұрсың ба? Жететтерім қосаған. Жылдам. Джоэл! Джоэл, тұр! Тұр, Джоэл! Өтінем тұрш! Прошу, не надо! Жоқ, үйтпеш! Өлтірмеңдер оны! Джоэл, тұр! Нет! Нет!
Мен сендердің барлықтарыңды өлтіремін. Жоқ. Нет. Мен сендердің барлықтарыңды өлтіремін. Ищактар! Джоэл өлді ма не? Боже мой, Эли! Какой ужас! Ой, түрің не болып кеткен? Джесси, они олар здесь? Мұнда! Нет! Жоқ! Нет! Жоқ! Привет. Классен. Привет. Салим. Я бы сказал, что был одна? Я был. Мария сенің тамақтанғанынды қалып тұр. Олар бізді тоқтата алмайды. Егер де бәрін захват дететін болсақ, олар мен айналыс аламыз. Джексон бірақ қараусыз қалып қалады. И что, мы их просто отпустим? Біз не, олар тюре саламызды? Никто не хочет этого. Да, так получается. Бірақ солай істейін деп тұрық қо. А если снова нападут охотники? Егер охотниктер тағы нападат етсесе. Ол сенің сөздерің қолын кеміз. Жоқ, бұл сондай өзі. Егер олар біреуімізді өлтірген кезде Джоэл болса барлығын қыратын еді. Абсолютно сондай точно болатын еді. Мы даже не уверены, біз өзімізге сенімдемейміз ғой олар А вдруг они украли Олар курткан ұрлап кетіп бір нәрсе қылса ше? Вдруг Вов уже не там? Вов мүмкін ол жақтан ешер. Сен не айтын келіп тұр, мен түсінбей отырмын мүлдем. Білесің ба сен? Мен ертен кетемін. Егер менімен бірге барғың келсе, жүр. Ты не представляешь. Сен неге бара жатқаныңды? Мүлден білмейсің. Оларда қанша адам бар екен деп білмейсің. Қаруында. Маған бәрі бір. Сен мені қайтара алмайсың. Маған бір күн берші, Мариямен сөйлесіп көрейін. Жарай ма? Ол біреуімізді жіберер. Ал егер жібермесе ше? Бір нәрсе ойлап табармын. Бір ғана күн. Біреу. Жарайды.
хочу зайти в его дом до нашего. Мен оның үйіне кіріп, шыққын келуатыр біз кеткенге дейін. Надо кое-что. Бір-екі затты алып кету керек еді. Сөрейді. Осымен, шынымен де Джоэл өлді ма не? Йо, бірінші бөлімдерді Джоэл болып ойнау шеге. Эх! Алдында бір комментарияда оқып қалдым, Джоэл өледі деп айтып еді. Сенген жоқ емес, шынымен өледі екен ғой, а? Мынау біздің енді Элли деген қызымыз Джоэл үшін кек алайын деп отыр. Жаңағыларды, качок қыздарды қырайын деп отыр ғой, бөшім. Ал бүгіндікке бізде осындай видео болды, достар. Өте қызықты видео болды деп ойлаймын. Осы жерден жалғастырамыз міндетті түрде. Келесі бөлімдер бұдан да қызық болады деген ойдамын. Давайте, достар, видеоның соңына дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Егер де лайкты көп бассаңыздар, жылдам-жылдам шығарып-шығарып ары қарай ойнай береміз, достар. Лайк, комментарияға жазыңыздар өз ойларыңызды. Подписаться етіп қойыңыздар. Давайте, достар, пока-пока.